Ахсджиаг цаутӕ ӕмӕ хъусынгӕнинӕгтӕ. Национ телеуынад информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс абон нӕ программӕйы. Ӕнӕниздзинадмӕ фӕндагӕн аргъ кӕнынц Мӕздӕджы. Ам кусы гимнастикӕйы центр. Ӕнувыд ыл сты канд сывӕллӕттӕ нӕ, фӕлӕ ма хистӕртӕ дӕр. Фӕлӕ сӕ се уӕнгтӕ айвазын цавӕрдӕр хъуыддӕгтӕ хъыгдарынц. Ирон туг кӕй дадзинты кӕлы, уыдонӕн абон бӕрӕгбон. Дун фыццӕгӕм феврал у мадӕлон ӕвзаджы бон. Снысан ӕй кодтой ЮНЕСКО-йы фӕндонмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ цӕмӕн рауад тугӕй ӕлхӕд, кӕд бӕрӕгбон у, уӕд? Мады фарн уымӕй хуыздӕр ничи равдыста. Йӕ курдиатӕй агайдта адӕмы зӕрдӕтӕ. Абон 85 азы сӕххӕст уыдаид Уӕрӕсейы адӕмон артисткӕ Беккуызарты Уарзетӕйыл. Йӕ ном цӕргӕйӕ баззад, ӕрмысдзыстӕм ӕй мах дӕр. Республикон ӕмӕ бынӕттон бюджеттӕй фыст цы пайдагӕнджыты хӕрдзтӕ цӕуынц, уыдоны хӕсты тыххӕй ныхас кодтой республикӕйы сӕргълӕууӕджы фембӕлды рӕстӕг бынӕттон хиуынаффӕйады органты разамонджытимӕ. Севкавказ-Энерго-йы директоры хӕстӕххӕстгӕнӕг Андрей Ерешкины ныхӕстӕм гӕсгӕ электрон тыхӕн ацы аз фыст ӕрцыд дыууын милуан сомы фылдӕр. Кӕд ивгъуыд аз 335 милуан сомы уыдысты, уӕд ацы аз та 355 милуан сомы. Уымӕй уӕлдай ма Андрей Ерешкин фӕбӕрӕг кодта, январь азы ӕппӕты уӕззаудӕр мӕй кӕй у, уымӕн ӕмӕ дзы электрон тыхӕй фылдӕр спайда кӕнынц. Фаронимӕ абаргӕйӕ ацы аз январы схардз кодтой фӕндзай милуан сомы фылдӕр. Битарты Вячеслав бабар кодта районты разамонджытӕн, цӕмӕй бынӕттон бюджеттӕм ӕмбӕлгӕ фӕрӕзтӕ бахӕссой. Районты газ ӕмӕ электрон тыхӕн 100%-ӕн куыд фидой, уымӕй уӕлдай ма сын бабар кодта, цы зымӕг ӕрхӕццӕ кӕны, уымӕ ныртӕккӕ цӕттӕ кӕнын райдайын. Наша задача стопроцентная оплата и за газ, за электроэнергию. По всем направлениям. И по населению, и по ТСО, и по всем остальным направлениям. И, пожалуйста, Ахшарбек Умарович, подготовьте, мы неоднократно говорили, подготовьте да, все необходимые документы для того, чтобы просить федеральный центр о субсидировании тарифной ставки. Ну, то, о чем вы сами предлагали, Майрам Михайлович вот предлагал, для жителей республики, для того, чтобы как-то помочь по оплате. Ӕмбырды ма ныхас кодтой республикӕйы сӕйраг архитекторы службӕ ӕмӕ районты разамынды ӕмгуыстады фарстатыл. Республикӕйы сӕргълӕууӕг сын бабар кодта ӕнгомӕй кусын ӕмӕ ӕнӕплан арӕзтӕдтӕ бауромын. Мадзалы архайджытӕ ма дзырдтой телеуынынады ног хуызмӕ рахизыныл. Битарты Вячеслав бабар кодта районты сӕргълӕуджытӕн, цӕмӕй фарстамӕ сӕхӕдӕг кӕсой. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы хъуыдымӕ гӕсгӕ уыцы куыстимӕ цӕрджыты хъӕуы зонгӕ кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма Битарты Вячеслав бабар кодта ӕххуысхъуаг бинонтӕн сӕрмагонд нымӕцон уӕлӕфтуантӕ балхӕнын. Ӕххуысхъуаг бинонтӕй хӕхты чи цӕры, уыдонӕн та хъӕудзӕн спутникон комплекттӕ балхӕнын. Республикон республикӕйы информацион технологитӕ ӕмӕ бастдзинады управленийы сӕргълӕууӕг Сӕлбиты Алан куыд зӕгъы, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстон нымӕцон телеуынынадмӕ рахиздзӕн ӕртыккӕгӕм июны. Сбӕрӕг кодтой, уӕлӕфтуантӕ балхӕнынӕн ӕххуыс кӕй хъӕуы, уыцы бинонты нымӕц дӕр. Суммарно 1868 домовладений на территории республики нуждаются в мерах государственной поддержки для того, чтобы им приобрести цифровую приставку. Средняя стоимость приставки 1000 рублей. Хочется отметить, что в декабре 2018 года подобная приставка стоила где-то 600 рублей. С каждым днем цены повышаются, и чем ближе к дате отключения, тем выше стоимость. По спутниковым комплектам изначально речь шла о 62 домовладениях, но по уточненным данным в зонах неохвата цифровым вещанием их всего 168 домовладений. Цена вопроса для обеспечения нуждающихся и спутниковыми комплектами, и цифровыми приставками суммарно составляет 2 миллиона 876 тысяч рублей. Хъӕбӕр хауӕццӕгтӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ бафснайын у абон ахсджиагдӕр фарстатӕй иу. Адӕймаг азӕй-азмӕ бырон фылдӕр кӕй кӕны, уый стыр зиан хӕссы ӕрдзӕн. Тӕккӕ тынгдӕр знаггад ракӕнынц батарейкӕтӕ. Бӕстон ӕфснайын сӕ Уӕрӕсейы хӕрзӕрӕджы райдыдтой, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр иу ран, Челябинскы. Батарейкӕтӕ ӕмбырдгӕнӕн контейнертӕ фенӕн ис Дзӕуджыхъӕуы иуӕй-иу дуканиты. Нырма сыл бафтыд Алагиры дӕр. Нӕ уацхӕссӕг ӕй федта. Ӕрвылбоны зианхӕссӕг хауӕццӕгтӕ раст бафснайыныл хъуыды дӕр уыйас ничи кӕны, хӕрз дзӕгъӕлы. Зӕгъӕм, иу ӕнгуылдзы стӕвдӕн батарейкӕ уӕззау згъӕрӕй чъизи кӕны дыууын квадратон метры зӕххы фӕзуатӕй, кӕнӕ та 40 литры дон. Цардӕн тӕссаг буаргъӕдӕн сӕ бон у адӕймаджы кӕнӕ цӕрӕгойы буары бахизын. Ацы фарста аиуварс кӕныныл архайынц Цӕгат Ирыстоны. Батарейкӕтӕ ӕмбырдгӕнӕн урнӕ сӕвӕрдтой ныр Алагиры дӕр. Бынӕттон цӕрджытӕн ацы хъуыды сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Абон мӕнӕ нӕ районы ахӕм бынат байгом уый базыдтон. Ӕмӕ ӕрбацыдтӕн уый тыххӕй мӕ абон мах куы нӕ ба куы нӕ ахъуыды кӕнӕм нӕ фидӕныл ӕмӕ нӕ ӕрдзыл, уӕд сӕфтмӕ ӕрцӕудзыстӕм. Мӕ уый тыххӕй ӕрбацыдтӕн ӕмӕ нӕ батарейтӕ ныппӕрстон. Мӕ ныфс дарын, ахӕм бынӕттӕ ма нӕм нӕ республикӕйы ӕндӕр районты дӕр куыд байгом уой, фӕндит мӕ уыцы хабар. Фыццаг брондон районы сӕвӕрдтой Алагиры стырдӕр дуканитӕй иуы. Проект аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм контейнертӕ самал кӕнын раджы хъуыдис. Иу батарейкӕйы уӕз у 33 граммы, иу урнӕйы сӕнӕвӕрӕн ис 100 килограммы бӕрц, кӕнӕ та 45 000 батарейкӕйы. Контейнертӕ куы байдзаг уой, уӕд сӕ арвитдзысты Челябинскмӕ, хауӕццӕгтӕ бакусыны заводмӕ. Ис сӕ дыккаг хатт спайда кӕнӕн. Нӕ республикӕйы урнӕтӕ сӕвӕрыны хъӕппӕрис фӕзынд конкурс «Лидеры России» ӕрдӕгфиналист Цӕгӕраты Русланмӕ. Уый у йӕхи сӕрмагонд проект. Сыхаг регионтӕ дӕр йемӕ разы сты. Контейнертӕ ӕвӕрын райдыдтой ивгъуыд азы кӕрон. Зӕронды нӕхъӕугӕ батарейкӕтӕ, цӕмӕй быронмӕ ма аппарой, фӕлӕ сӕ иу ран ӕмбырд кӕнӕм ӕмӕ сӕ дыккаг хатт пайда кӕной, уый тыххӕй ӕртӕккӕ сӕ сӕ ӕмбырды бынӕттӕ ӕвӕрдзыстӕм дуканиты, цӕмӕй адӕм уой хӕстӕгдӕр, зын сын ма уа кӕдӕмдӕр сӕ хӕссын, уӕд адӕймагӕн ӕнцондӕр у, хӕдзары сӕ бамбырд кодта ӕмӕ сӕ йӕ хӕдзары раз баппӕрста. Дзӕуджыхъӕуы сӕвӕрдтой фондз урнӕйы, Алагиры уал нырма иу. Нӕ республикӕйы иннӕ районты дӕр ма сыл бафтдзӕн авд. Афтӕмӕй батарейкӕтӕ иууылдӕр сӕрмагонд контейнертӕм куы ӕппариккой, уӕд уый пайда уаид Цӕгат Ирыстоны экологийӕн. Уазиты Зӕлинӕ, Плиты Хетӕг, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Гимнастикӕйы нахуыр хуызӕй архайынц Мӕздӕджы спортивон дзӕбӕхгӕнӕн комплексы. Секци сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Арӕх ацӕуынц ерыстӕм дӕр. Спортсменты фӕнды сӕхимӕ дӕр ерыстӕ саразын, фӕлӕ сын уымӕн нырма фадат нӕй. Цӕуыннӕ, уый зонынц нӕ уацхӕсджытӕ. Эстетикон гимнастикӕйы секци районы у иунӕг, архайынц дзы 110 сывӕллоны. Мӕздӕджы ахӕм спортивон секци кӕй кусы, уый иууылдӕр зонынц. Тренеры ныхӕстӕм гӕсгӕ, бирӕты йӕм фӕндыд. Бахъуыд сӕ уӕлӕмхасӕн кълӕстӕ байгом кӕнын. Чызджытӕ ӕппыныдзух фӕархайынц регионалон ӕмӕ федералон ерысты, ӕмбулгӕ дӕр дзы ӕнӕмӕнг ракӕнынц. Ныридӕгӕн мӕм ис фыццаг разряд. Тагъд рӕстӕджы цӕуӕм ерыстӕм. Бацархайдзынӕн спорты мастермӕ кандидаты домӕнтӕ сӕххӕст кӕнын. Ацы спорты хуыз мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, уымӕн ӕмӕ ерысты фӕархайӕм нӕ къордимӕ, ӕндӕр горӕттӕм фӕцӕуӕм, бирӕ цыдӕр ногдзинӕдтӕ фенын ӕмӕ базонын. Ӕрыгон гимнасткӕты фӕнды сӕхимӕ дӕр ерыстӕ саразын. Физкультурон-дзӕбӕхгӕнӕн комплексы уымӕн ис ӕппӕт хъӕугӕ фадӕттӕ. Сӕ залтӕ сты уӕрӕх, дзаумӕттӕ ивӕнуӕттӕ ӕмӕ спортивон кусӕнгӕрзтӕ дӕр сӕм фаг ис. Фӕлӕ уӕддӕр ерыстӕ саразынӕн хъӕуы Уӕрӕсейы спорты министрадӕй сертификат райсын. Ныр цалдӕр азы уыцы гӕххӕтт сӕ къухы не фты. Ӕвддӕсӕм, ӕстдӕсӕм, нудӕсӕм азты дӕр эстетикон гимнастикӕйы Уӕрӕсейы Федерациимӕ ныхас фӕкӕнын, цӕмӕй нын бар радтой ам Цӕгат Ирыстоны ерыстӕ саразынӕн. Мӕ зӕрдӕ дарын, кӕй нын бантысдзӕн, ууыл. Уымӕн ӕмӕ ахӕм хорз спортивон комплекс хъуамӕ йӕ куыст кӕна, хъуамӕ йӕ феной Уӕрӕсейы, Хуссары спортсментӕ дӕр. Комплексы директор куыд зӕгъы, афтӕмӕй уыцы хъуыддагӕн хъӕуы ӕхцайы фӕрӕзтӕ, цӕмӕй ерыстӕ кӕныны бар райсай, уый тыххӕй 250 000 сомы. Комплексмӕ уыцы фӕрӕзтӕ нӕма ис, лӕууы районы администрацийы хыгъды, фӕлӕ йыл уӕддӕр кусынц. Ныртӕккӕ архайӕм уыцы сертификат райсыныл. Ӕнӕ уымӕй нын бар нӕй регионты хсӕн ерысты аразынӕн. Архайӕм ыл. Спорты министрадимӕ дӕр уый фӕдыл ӕмгуыст кӕнӕм, стӕй Мӕскуыимӕ дӕр. Мӕздӕджы районы бюджетӕй цы фӕрӕзтӕ исынц, уыдон фаг сты ӕрмӕстдӕр бӕстыхайы куыстӕн. Ивгъуыд аз спортивон комплексӕн радтой 7 милуан сомы. Ацы аз та сын пъланмӕ гӕсгӕ хъуамӕ радих кӕной 10 милуаны. Администрацийы куыд ӕмбарын кӕнынц, афтӕмӕй уыцы хцайӕ бафидынц коммуналон лӕггӕдтӕ, кусджыты мызд ӕмӕ бассейн сыгъдӕгӕй дарыны хӕрдзтӕ. Уӕдӕ хъалонтӕ дӕр ӕхцайӕн йӕ фылдӕр хай ассивынц. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы фӕрӕзтӕ дӕр фаг не сты, цӕмӕй ахӕм стыр спортивон комплекс куса. Нӕ районы у иунӕг, стӕй ӕрӕджы байгом, рӕзы ӕмӕ парахат кӕны. Фӕлӕ комплексы разамынд дӕр архайы уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕ ссарыныл. Зӕгъӕм, байгом кӕнынц фидгӕ лӕггӕдтӕ, уый дӕр ӕххуыс у. Комплекс уӕддӕр кусы куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ис дзы дзюдо, аивадон ӕмӕ эстетикон гимнастикӕ, баскетбол, футбол ӕмӕ боксы секцитӕ. Комплексмӕ канд сывӕллӕттӕ нӕ цӕуынц, залмӕ ӕрбамбырд вӕййынц хистӕртӕ дӕр. Уӕлдай уарзон дзы адӕмӕн у бассейн. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдонӕн комплексы лӕггӕдтӕй пайда кӕнӕн ис лӕвар. Спортивон бӕстыхайы разамынд зӕрдӕ вӕры, дарддӕр дӕр кӕй архайдзӕн комплексы рӕзтыл, уымӕй. Фӕнд кӕнынц ног спортивон фӕзтӕ дӕр ма саразын, стӕй скалодром. Пхалгаты Светлана, Биджелты Берта, Тинатин Музашвили, Ирыстоны хабӕрттӕ. Абон 65 азы сӕххӕст уыдаид Ирон театры курдиатджындӕр дӕснытӕй иу, Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмон артисткӕ Беккуызарты Уарзетӕйы райгуырды боныл. Садойнаг чызгӕн бантыст аивӕдты бӕрзӕндтӕ басӕттын ӕмӕ дзы ирд фӕд ныууадзын. Щукины номыл театралон училище каст фӕуыны фӕстӕ ӕнӕзӕрдӕхудт лӕггад фӕкодта ирон сценӕйӕн. Стыр куыст кодта фӕсивӕдимӕ, амыдта сын актеры дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ. 15 спектаклӕн йӕхӕдӕг уыдис режиссер. Культурӕйы цы ӕвидийгӕ куыст бакодта, уый тыххӕй Беккуызарты Уарзетӕйы схорзӕхджын кодтой бирӕ хӕрзиуджытӕ ӕмӕ кады гӕххӕттытӕй. Йӕ цардӕмбал уыдис Советон Цӕдисы адӕмон артист Саламты Къола. Беккуызарон цалдӕр ролы ахъазыд кинонывты дӕр, фӕлӕ йӕ зӕрдӕйыл хуыдӕй баззад Ирон театры сценӕ. Снывӕзта дзы 200 ролӕй фылдӕр. Адӕм ын йӕ курдиаты тых ӕххӕстӕй банкъардтой спектакль «Мады фарны». Ныртӕккӕ цы кадртӕ уынут, уыдон дӕр уырдыгӕй сты. Хӕстмӕ йӕ хъӕбулты чи афӕндараст кодта ӕмӕ сӕ цӕрдудӕй чи нал федта, уыцы мады фӕлгонц Беккуызарты Уарзетӕйы хуызӕн ничи равдыста. Хъӕбулы хорзӕй хайджын ут, Уыдон мӕ хъӕбултӕ нӕ уыдысты, нӕ. Уыдон адӕмы хъӕбултӕ уыдысты. Дунейы фарн уымӕн цӕмӕн саккаг кӕнӕд, цӕмӕй нӕ хъӕбултӕ, нӕ хъӕбулты хъӕбултӕ ахӕм зындзинӕдтӕ ма ӕвзарой. 25 феврал у мадӕлон ӕвзаджы бон. Кӕд бӕрӕгбон у, уӕддӕр йӕ рахӕцӕн рауад тугӕмхӕццӕ. 1952 азы Даккайы полицӕйӕгтӕ къухӕй фӕмард сты, сӕ мадӕлон бенгали ӕвзаг бахъахъхъӕнын кӕй фӕндыд, уыдон. Сӕ ном сын мысгӕйӕ ацы бон снысан кодта ЮНЕСКО-йы генералон конференци. Ӕвӕццӕгӕн, ахӕм райдиан хуымӕтӕджы нӕ уыд. Мадӕлон ӕвзаг туджы ахъары сывӕллоны бонӕй фӕстӕмӕ. Ахӕм цӕстӕй йӕм кӕсы нӕ уацхӕссӕг Пелиты Сабинӕ дӕр. Табуафси, йе рмӕг. Дӕ мад ӕмӕ дӕ дӕ фыд цы взагыл хъомыл кӕнынц, де мбӕлттимӕ, дӕ хиуӕттимӕ, дӕ уарзон адӕмимӕ цы взагыл сдзырдтай, уый ӕндӕрыл баивын тыхми у. Абон ӕппӕт дунейы адӕмыхӕттытӕ бӕрӕг кӕнынц сӕ мадӕлон ӕвзаджы бон. Махӕн, ирон адӕмӕн, не взаг у нӕ хӕзна ӕмӕ йӕ канд бахъахъхъӕнын нӕ, фӕлӕ йӕ райрӕзтыл хъӕуы архайын. Цы зонынц нӕ мадӕлон ӕвзаджы тыххӕй нӕ республикӕйы цӕрджытӕ, уый базонынӕн бирӕ цыдӕртӕ нӕ бахъуыд. Бӕлвырд дзырдты нысаниуӕгмӕ ма байхъусут. Дӕ хорзӕхӕй, зӕгъ-ма мын, хъонхора цы нысан кӕны? Хъонхора, кӕрдӕг, укроп. Хъонхора цы нысан кӕны? Не знаю, честно говоря, такое слово вообще не слышала. Кукуруза. Да, а? А, петрушка. Укроп или петрушка? Да? Да. Фылдӕр ӕмӕ хуыздӕр кӕм дзурынц иронау? Ацы фарстӕн алчи алыхуызон дзуапп дӕтты. Хъӕуты цӕрджытӕ сӕхи састы бынаты нӕ уадзынц. Горӕты иронау дзурын модӕйы нал ис, зӕгъгӕ. Уый ныхмӕ сӕ ахъуынджын кӕнынц горӕттӕгтӕ. Мах дӕр, дам, фӕстейӕ нӕ баззадыстӕм, зӕгъгӕ. Ӕрмӕст сӕттынц, куыд нӕ бон у, афтӕ, дам, дзурӕм. Дӕлӕ кӕнӕм, уӕлӕ кӕнӕм, фӕлӕ ацы хъуыддаджы ахуыргонд адӕмӕй хуыздӕр тӕрхонгӕнӕг не ссардзыстӕм. Фӕстаг рӕстӕг хъӕуккаг сывӕллӕттӕ дӕр иронау уыйбӕрц нал дзурынц. Иудадзыгдӕр хъӕуы уынгты цӕугӕйӕ, хъӕуы скъолатыл зилгӕйӕ бафиппайӕм, переменӕйы рӕстӕг дӕр, алы хъуыддаджы рӕстӕг дӕр сывӕллӕттӕ фылдӕр кӕй райдыдтой уырыссагау дзурын. Ӕнӕуый та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъӕуккаг сывӕллӕттӕ, стӕй хъӕуы фылдӕр дзурынц иронау. Мадӕлон ӕвзагӕн ӕцӕг аргъ чи кӕны, уыдон сты Турчы цӕрӕг ирӕттӕ. Сӕттынц сыл, сӕ кӕстӕр фӕлтӕр иронау дзурынмӕ уыдонӕн дӕр раздӕрау хорз кӕй нал арӕхсы. Фӕлӕ йыл уӕддӕр цыма ӕнувыддӕр сты, афтӕ кӕсы адӕймагмӕ. Арӕх амбырд вӕййынц, цӕмӕй сӕ туг ма фесӕфа. Уымӕн ӕмӕ ахӕм ӕнамонд хабарӕн йӕ фӕстиуджытӕ хорз ӕнкъарынц. Ӕвзагы куы ферох кӕнӕм, уӕд ма цы кӕндзыстӕм? Нӕ ном цы уыдзӕни? Цы хуызӕн адӕм уыдзыстӕм? Цы нын зӕгъдзысты? Ном дӕр ма нын нӕ уыдзӕни. Уый тыххӕн ӕз афтӕ зӕгъын, ӕвзаг, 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 ууыл хицау лӕууын хъӕуы. Ӕвзаг иу хатт куы ацӕуа, уӕд йемӕ бирӕ истытӕ ахӕсдзӕни. Бирӕ истытӕ. Алкӕмӕн зонгӕ, бирӕтӕн та уарзон бынат Алайнаг гимназ. Фӕрнӕйдзаг къахдзӕф кӕй у, ууыл бирӕтӕ дызӕрдыг нӕ кӕнынц. Ирон ӕвзаджы райрӕзт ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыладыл кӕд искуы удуӕлдайӕ кусынц, уӕд ацы ран. Ахуыргӕнджытӕ архайынц ӕрмӕст ӕвзаг бахъахъхъӕныныл нӕ, фӕлӕ ма фидӕны йӕ адӕмӕн ӕмӕ Фыдыбӕстӕйӕн кад чи кӕндзӕн, ахӕм фӕсивӕды схъомыл кӕнын. Алайнаг гимназ афӕдзы мӕрдӕг кусы, размӕ тырнӕм ӕмӕ цӕуӕм. Йе дызӕрдыг чи кодта ӕмӕ афтӕ чи дзырдта, мадӕлон ӕвзагыл ахуырад саразын, уый ӕнтыстджын хъуыддаг нӕу, зӕгъгӕ. Мӕ зӕрдӕ зӕгъы, уыдон сӕ ныхӕстыл ӕцӕг ахъуыды кӕндзысты. Уымӕн ӕмӕ ацы сывӕллӕттӕ мадӕлон ӕвзагӕй пайда кӕнгӕйӕ ахуыры бӕрзӕндтӕм кӕй хизынц, уый ӕрмӕст ӕз нӕ уынын. Уый уынынц сӕ ныййарджытӕ дӕр, уый уынынц, нӕ алыварс цы адӕм ис. Сабитӕ алфавиты алы дамгъӕйы дӕр ӕнцонтӕй пайда кӕнынц, сӕ хъуыдытӕ раргом кӕнынц дзырдбӕстыты хуызы. Суанг ма чысыл радзырдтӕ дӕр ӕрхъуыды кӕнынц. Патриот чи у, уый дӕр зонынц уӕдӕ. Патриот хъуамӕ зона йӕ райгуырӕн бӕстӕйы традицитӕ ӕмӕ сӕ парахат кӕна. Мадӕлон ӕвзаг уарзын уый тыххӕй ӕмӕ алы бон дӕр алы дзырдтӕ дӕр ахуыр кӕнӕм ног дзырдтӕ. Мадӕлон ӕвзаг у адджын, тынг адджын. Зындгонд куыд у, афтӕмӕй 2009 азы ЮНЕСКО ирон ӕвзаг бахаста, фесӕфынӕй тӕссаг кӕмӕн у, уыцы къордмӕ. Цыдӕр бындур дзы ис уыцы хъуыдыйы. Ивгъуыд дуджы, хъыгагӕн, историйы арфы аныгъуылдысты дӕсгай ӕвзӕгтӕ. Экспертты хъуыдымӕ гӕсгӕ, 7000 ӕвзаг ӕмӕ диалектӕн 100 азы фӕстӕ баззайдзӕн ӕрмӕстдӕр се рдӕг. Абайты Васойы хъуыды дӕр, Колыты Аксомӕ дӕр ис ссарӕн ахӕм хъуыды, зӕгъгӕ, мах хъӕуы размӕдзыд бинонтӕ, размӕдзыд ныййарджытӕ сӕ сывӕллӕттӕм мадӕлон ӕвзагӕй чи дзура. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алы хъуыддаг дӕр бинонты хсӕнӕй куыд рацӕуы, афтӕ ӕвзаджы хъысмӕт дӕр комкоммӕ баст у бинонтимӕ. Афтӕмӕй та суанг фӕсарӕнты цӕрджытӕ дӕр не взагмӕ се ргом ыздахынц. Сӕ иу Нестор Суарес. Райгуырд ӕмӕ цӕры Аргентинӕйы, 18 азы йеддӕмӕ йыл нӕма цӕуы, афтӕмӕй сахуыр кодта цалдӕр фӕсарӕйнаг ӕвзаджы. Йӕхи мадӕлон испайнагӕй уӕлдай ма англисаг, немыцаг, венгриаг, уырыссаг ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ӕнӕнхъӕлӕджы се хсӕн фӕзынд ирон ӕвзаг дӕр. Цы хӕйрӕгӕй ацардта, уымӕн дӕтты бӕлвырд дзуапп. Кӕддӕр интернеты федта, ӕгас Дзӕуджыхъӕуыл цы фыстытӕ апарахат сты, уыдон. Кӕд дӕ ирон, уӕд де взаг зон, зӕгъгӕ. Афтӕмӕй йӕм сцыбӕл ӕмӕ йӕ сахуыр кодта. Дзургӕ дӕр ыл бирӕ ирӕттӕй хуыздӕр кӕны. Зонын, ӕфсӕрмӕй кӕлдзыстут, бавӕрдзыстут мын мӕ мард. Рухсаг у, рухсаг зӕгъдзыстут, ницӕмӕн уал уыд дӕ цард. Зонын, ӕргӕвдзыстут исты, мардыл мӕ чи дары ком, алчи ӕфсӕстӕй мӕ хызты Саразын арахъхъӕй мӕ ном. Иу бон ӕгад у мысынӕн, иу бон кӕндзыстут мӕ дзырд, уый фӕстӕ ферох уыдзынӕн, ничиуал зондзӕн мӕ цард. Ныры фӕлтӕр интернетимӕ ӕнгом баст у. Чи зоны, ӕвзаг сахуыр кӕнынӕн йӕ фадӕттӕ хуыздӕр ахъаз уаиккой ӕндӕр мадзӕлттимӕ абаргӕйӕ. Уый ӕмбаргӕйӕ фӕсивӕдӕй бирӕтӕ социалон хызӕгты сарӕзтой, ӕвзаджы рӕзтӕн пайда чи у, ахӕмтӕ. Ӕмбарынц ӕй, не взаг нӕхи къухы кӕй ис, уый. Йӕ хъысмӕтыл ыл абон нӕ къух куы сисӕм, уӕд сомбоны нӕ кой, нӕ хъӕр дӕр нал уыдзӕн. Пелиты Сабинӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Маша и Медведь ӕмӕ Фиксиктӕ дӕр абон сдзырдтой иронау. Дзӕуджыхъӕуы национ библиотекӕйы проект «Операци А-йы фӕлгӕты равдыстой мультипликацион кинонывтӕ. Мадзал сбастой мадӕлон ӕвзаджы бӕрӕгбонимӕ. Кинонывтӕ ратӕлмац кодтой Цӕгат Ирыстоны национ спорты хуызтӕ, хъӕзтытӕ ӕмӕ культурӕйы федерацийы хъӕппӕрисӕй. 2016 азӕй фӕстӕмӕ сыл куыстой хуыздӕр ӕвзагиртасджытӕ. Ныридӕгӕн уал ратӕлмац кодтой 10 серийы. Проектӕн йӕ сӕйраг хӕс у ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын ӕмӕ йӕ райрӕзтыл бацархайын. Йӕ автортӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй мультипликацион кинонывтӕ ӕвдисдзысты Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны скъолайы агъоммӕ кусӕндӕтты. Абоны равдыстмӕ уазӕгуат ӕрбацыдысты нӕ республикӕйы культурӕйы министр Къубалты Эльбрус ӕмӕ нациты хсӕн ахастдзинӕдты фарстаты фӕдыл министр Цуциты Аслан. Куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй проект аразджытӕ кӕнынц ахсджиаг ӕмӕ хъӕугӕ куыст. Фидӕны ма иронау сдзурдзысты смешариктӕ дӕр. Уый нӕ равдысты фӕстаг ӕрмӕг. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон Штелф ТВ-йыл. Нӕ ног фембӕлдмӕ.